Kasko, kasko thukung wngma se. Amiya Debbarma Amar Rohe. Amar Rohe, Amar Rohe. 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 Chini khoroksa takhuk okra Amiya Kumar Debbarma. Tini chwng hothat khlai bo tini boni lagma cholangkha. Ang bono chwrai phangsini ang bono sinigo. Bo bai samung bo tangkha chwng. Bo khoroksa chini dophani belai kheno chini dophano hamjaknai, hano hamjaknai. Chwng tini bono kwmakha. Sudu chini INPT party simiya. Chini sara Tripura ni Tiprasarok chwng bono muitu mannai. Boni samung khaimani. Bo chini kwcham agini ex CM ADC ni. Bo kwdwkma bosor boni jibono bo samung tanglangkha. Boni samung humung je paiphlaiyano chwng muitu khainai. Chini bo TSF bo khailangkha. Bo hai borokno chwng kwmamani bagwi chwng jotto Tripura basirok, specially chini Tiprasarok belai kha khamkha. Bo khoroksa chini bagwi belai khe samung tanglangmani. Bo chwrai phangsimi bo chakri rok khaiya. Bo khoroksa graduate chwrai. Ang khnakha bo khoroksa sikito tongmani, bo chakri rok khailangliya. Bo sara jibon boni ha dophani kok sai thangkha. Boni moi chwng boni mang surinai. Boni phla, boni atma jate khakchangma manthung. Tei chini borok rok haino bono swrwngwi jate hani dophani samung tangna wngthung. Bono ang haino boni poribarno, boni family no ang bo surinai. Tei tini chwng jotono kha khamjak, tabuk jora chwng jotono no boni poribarno chwng ma nainai. Bono ang tini obono chini Daomayani boni mwng boni phlano twi ang surinai. Aswk hambai. Tabuk hor sarini diboro hothat khe telephone mankha je Amiyo kwrwikha. Puila abono puitu thas thangya ang. Bahai khe hai wng thangkha. Je ghotona je thwimani abo to ma thwinai no ek somoy o to. Hingke Amiyo 1967 ni simi chwng kam khailai phaimani TUJS koi dirgho 80 bosor wngkha, 54 bosor, 53 bosor kam khailangkha. Ei rajyoni hamkraini bagwi, chini bororokni hamkraini bagwi bo ses songram khaimani tini 24 tarik August bo kwrwikha. Abo tei kuno bo somoi purno wnglak, bini atta santi khai tongthung, bini bwsa bwtwi jotono je kha khamani abo chwng gosinao, bini bo dhonnobad, laibumao tongnai, abono nai. Bo to bwkha to khamo, hai phano tam sanai obo kha twlangnaisa twlangkhai saimaya, ani kok phano, buini kok phano abo tam sanai, karon chini yago ya abo, abo kuchuk kwplaini yago se. Hai phano bono muitu ma khlawi, bo jephuru TSF ni puila cashier 74 o, jephuru ang to aphuru Chairparani student, higher secondary pass, bo thango chini aro TSF ni kok no awai khaina bagwi. Aphuru simi bo bai sinilaimani, 74 ni ulo 1976 o bono lephunga tlangwi chwng Sodor North Sub Divisional Committee TSF khaka. Khama yagulo bo bai kwrwnglaimani, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, hai khe thangmang thangmang ko prai, ang bo kormochari wngma bai aswk ulo gap wngkha. Hai phano bono ang nukmani bo kaisa bwkha kaham. Tabuk thwi thangwi sao hwnwi hwnjagano ang bo EM tongphuru nukha. Bororok bini aro chubachu sana phaikhai bo yak koroya. Ano sophana swidi bwswk nang sadi je nangmani pai tu pai rohri nani bagwi saktaro. A phaichingo bini ang belai belai khe je broadness nukjakmani abono ang pokya. Ang bini kokno swkangbo sao, ukulokbo sao ta. Hai khe ei je urpati phuru je bororok jotono chopjak baikha alongo, aphuru bo bising bising ei je alongo chopjaknairokno phiyoknani, chubachu khainani, tai Delhi rohornani, ei ingkoni, nari bahini no abo bo arrange khlai Delhi Indira Gandhi bai malainani phasingo bini bo kaisa belai obodan tongo. Hai mamang, hai mamang, bo to thwiyasak, ei je TUJS, INPT, hai khai khaimang khaimang bo tabuk khai hamya khlaijakha. Kwbangma bini hamya khlaimani record tongo. Je tamsi bono Hyderabad o bo thangkha. Kwbangma ILS o kwbangma thangkha, aboni bisingo bini bwsajwk song, bwsla song, bwsla belai belai bini bagwi kwthang tongna bagwi saktarkha, hai phano ma rwliya. Ayuk soksiyano thwikha hwnwi ma hwno. Tamoni bagwi hwnma khai bo hai borok khoroksa kwmamani chini bo dophani bagwi belai belai minus hinwi mano. Bo hai borok teibo tongna nangmani. Tongsuk maliya langma chokha. Bini phola Kaitor bai tongwi tho, Jisu Khristo bai tongwi tho hwnna ang surijago. Aswkno.